Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae-aer ya dzoerlar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqgeu jeq arnan nga laer aer-euq nar, yaerdawq khawf-eu aryamq-eu arnan mae. Jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir, naqliq shif laf guiq-awr nae danqbae-awr ngaq nae-aer dzoer ma. Aqyuif aqnyir-or, ngar gardeuv-anr maqya ngaeqlar-eu maqya urlar-eu yawmyaq nan yawmyaq jaw keuvlar-euq mya. Heujawr-aq, heugar yaerdawq khawf nymr ya of-anr le-awr nae, aqyuif aqnyir nae-aer tiqpov ya dzoerlar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif yaerdawq khawf-eu aryamq-anr aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-or, gardeuv cantae luf-eu deuq caev byov jir-euq jeq nga de. Ngar maqanr lar-eu ghawqmyanr keuvlar-euq mirnae, dzeurlaf ngae, dawjir-euq yawbui jav-awr nae hawr-eu, hawrjeq yaerbof, Eqberbi khoer dzaw ghaq-euq nar, ngamaf yaerdawq khawf nymr jawr-eu deuq zaqguq yawbui janr maqlawr, oeqsiq bala-anr lawr. Zaqguq yawbui khoer janr ghaq nar, gardeuv yaerdawq khawf nymr gar mr-eu deuq yawqghaq navluf ghaqnaq naq-eu arjaw keuvlar-awr nae nyiq jaw naq-euq mirnae, iqnan nar, ghaqnaq naq ghaq-awr nae yaerdawq khawf nymr-anr gar mr-eu arnan keuvlar-euq mirnae, iqnan aqyuif aqnyir nae-aer ya dzoerlar-euq ma. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq gardeuv narhaq luf-eu tiqghaq navnav, aqyuif aqnyir-or, gardeuv narhaq luf-eu ngaq nae ngaeq-eu tersar teu gaqlar mya laq, maqngeur nar maqgaqlar nya laq laer tiqpov bof-anr khofle naeq de. Gaqlar nar khawfni gaqlar mya laer, maqgaqlar nar khawfni maqgaqlar nya laer bof-anr khofle naeq. Maqngeur nar, ngar gardeuv-anr nawqha hawluf-eu teu tersar gaqlar nya maqgaqlar nya laq laer maqsiq-aer nya aqyuif aqnyir de. Aqyuif aqnyir-or, ngar heugar deuq-anr tsawrhaq anrlar gar dawq-eu gharduq, ngar gardeuv-anr hawrjeq ngaq-euq มือถือ nae tiqpov haw aqyuif aqnyir de gardeuv-anr tersar anrlar nga laer, cur nya laer. Tiqkhaer larkhaeq haw-a. Tersar gaqlar mya de, gardeuv narhaq luf-eu deuq tiqpov bof-anr le naeq de, tersar gaqlar mya laq laer. Tersar gardeuv caer. Ok, aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv-anr narhaq luf-eu teumya ghaq jawrgar ngar heulof-aer danqbae mawf mya de. Iqnan nar yaerdawq khawf-eu aryamq mae de, jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir shif laf geuf-awr nae danqbae-awr nae ngaq nae dzoerlar ma de. Iqnan tiqkawv lof-aer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof kurcawq ma de. Iqnan haeq gardeuv-anr hawluf-eu deuq yaerdawq khawf nymr paw nae maqlair sof ni, teugar deuq-anr maqdov ni ghawqmyanr naq-ir mirnae, caev byov jir jeq nga de gar haw-eu deuq de. Nymr heulof-aer aernaeq ma de, iqnan nae nar, nishawq sarpaeq paeqzar laer yawoer jav-euq lof-aer jav khof lar mae de. Yawoer aqjox jav-euq nar, heulof jav khof lar mae. Jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir nar, ngaq nae dzoer-awr nae jawrnan dzeur-eu oeq nan ngae mir nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer heulof-aer dzoer mae de nar, jawrnan dzeur-eu ngaq nan ngae mir khawfni guiqlanq shar-eu jav laer, jawrnan ngae nan guiqlanq shar-eu jav laer heulof jav mae nae aqyuif aqnyir de. Aqyuif aqnyir-anr haeq lof-aer kurcawq mawf mya. Nishawq nar aqgeu jeq-euq arnan nga laer aer-euq nar, heugar yaerdawq khawf nymr jawr nae yaerbof dzawjir-euq lawr, dzawjir-euq arjeq ไทย paw nae aer-euq nar, ศิษย์เก่า laer nga. Hawr-eu ไทย paw nae maqngeur, Aqkaq paw nae aer-eu nar, dzawjir-euq yawoer deuq, hawrjeq yaerdawq khawf nymr nae, Eqber smr dzawjir-euq hawr-eu, Eqber khof dzawjir-euq, Eqber bi dzawjir-euq, Eqber nyif dzawjir-euq, heugar deuq-anr dzawjir nae dzawnaq taq-eu deuq ghofle-awr nae yawbui bui ma laer heulof-aer, aqyawfmaf heulof-aer jatsaq-awr nae heulof janr ma laer, nishawq arnan keuvlar mae laer heulof-aer kurcawq laf. Teumirnae yaerdawq khawf nymr jawr nae yaerdawq khawf nymr-anr dzawjir taq-eu yawqghaq navluf nishawq nar ค่ายศิษย์เก่า jav mae de laer Heulof bisiq bigaq ma de. Aqsur-aq oe mawf nar oe nya mae de. Yaerdawq khawqnymr dzaw jir-eu deuq de. Hawr-eu aqyuif nymr aqkar jawr nar aqgeujeq arjawr nga laer nar, yaerdawq khawqnymr jawr-eu deuq, yaerdawq khawqnymr jawr-eu deuq, yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaqdeuq-euq aqma aqda de, zaq sheuqkhof lef-eu arjawr keuvlar-euq mae. Aqkar jawr nar de, วันที่ 8-anr ya sheuqkhof lef mae. Aqyuif nymr วันที่ 8-anr, วันที่ 8 ngae nan aqgeujeq arnan tsaqler nga laer nar, jawrnan dzeur-eu smq nan ngae nan-anr tsaqler nga. Aqyuif nyir de, jawrnan dzeur-eu smq nan ngae nan วันที่ 8-anr aqyuif aqnyir gardeuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr zaq bijawr luf-eu deuq nar, gardeuq-anr sanqbof bijawr luf-eu deuq nar, ya sheuqkhof ha le mae de. Zaq taef maqngeur-eu aqda aqma deuq khawf oe-awr nae, heugar deuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr jawrduq ya lavsav le mae de. วันที่ 8 ghoeq tser laer heulof yajawr-eu mae. Aqgeu geujeq ya yurlef nga laer aer-euq nar, aqda aqma deuq nar, tsaeqma maqngeur nar micaer laer heulof-aer ya yurlef mae. Heugar deuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr yarmof yamof le mae. Yaerdawq khawqnymr-anr yawqha-euq zaq maqngeur nar yawqha-euq oeqpaq oeqma jawrduq ya lavsav le-eu mae de. Aqyuif nyir de, teumirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer bisiq bigaq ma de. Aqkar jawr nar, zaq sheuqkhof lef-eu aryamq keuvlar mae. Tiqghaq navnav maqsiq nyani jawr nar khawfni, heugar deuq-anr haw-awr nae bisiq nya-eu laer ma de nar, tiqghaq navnav heugar maqhaw luf-eu jawr nar khawfni, aqyuif nyir gar hawluf-eu deuq, aqyuif nyir deuq, yaerdawq khawqnymr bijawr le-euq jawr mae laer heulof-aer siqnya nar khawfni tiqpov dzaqgaq-ir naeq-aq de. Aqhawr jeq aqkar jawr, วันที่ 8 ngae nan naqliq 10 laf-eu maeqhu nae ya oe keuv mae de. Heugar deuq-anr zaq sheuqkhof ha le de nar, aqda aqma deuq ya oe mae. Aqyuif nyir haiq gar aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Dawqcar tiqbymr narhaq-ir-awr nae, khoersanr mirtsa aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-euq. Ngaq-anr bosav-awr nae laer dawqcar tiqbymr tiqkawv lof-aer carlar-eu ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaq-eu jeq bisiq nya lar-eu mae. Ircuf yagaq sheuqghae lar-eu mae. Saflar lavshuif naeqlar-eu mae. Sheuqghae-eu gar Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dawqcawq puq ma siq de. Yawqghaq navluf jawrshar duv taef-a laer heulof noeqtmq ma de. Nymrcif khawf tiqmir aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae daefnya ni, nuima sarsar daefnya ni, laqkhaq caer caer daefnya ni, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arpyar jav-awr nae daefnya ni, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma laer heulof-aer kurcawq ma. Iqnan nar yaerdawq khawf-eu aryamq jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir siqlaf geuf-awr nae danqbae-awr nae ngaq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Iqnan aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar nga laer aer-euq nar, ngar heulof-aer garkawv uqdzan heulof-aer yurtaq laf ma. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, daqyan lof-aer taef mae laer. Maqngeur nar, daqyan lof-aer taef ma laer. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, daqyan lof-aer taef nga laer mawrlar-eu mae. Yaerbof yaerdawq-anr hawngae, yaerbof gui ngae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, mirtsaq khoertav-anr daefle-awr nae, mirtsaq khoertav-anr arsaq saq-eu maqngeur nga laer mawrlar mae. Mirtsaq khoertav aqduimaf aqnymr sarkaq nar, daefzir teu armyan keuvni daefnya nga laer aer-euq nar, 100 khof-anr maqngeur nar maqdaef nya nga. 100 khof yadaef-eu laer aer-eu nar, arkhof teu yawduir ma-aer daefmyanr nae zir baw-euq laer heulof-aer aernya nga. Zir maqbaw-eu deuq nar, 50 khof, 60 khof teu kaq-awr khawf shir-eu nga. Hawr-eu teunav maqtser par doer dzaeq nar, 20 30 nae khawfni shir-eu nga. Teumirnae mirtsaq khoertav teu-aq, aqduimaf daefle-awr nae mirtsaq khoertav-anr arsaq saq-eu duq ngeur lawr-aq, arlo lo lo arnav nav-aer doer-euq mr yawq lawr maqsiq nga laer heulof mawrlar nga. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer mirtsaq khoertav taq, aqdui ha yawdaef daefle-eu taq, arsaq saq duq maqngeur-eu nga laer, aqdui ha daqyan lof-aer daefle-eu taef nga laer, daqyan lof-aer laer aer-euq nar, aqyuif aqnyir heulof-aer ghovshaw nya lawr maqsiq. Nymrcif aqtae sar teunav nar maqkhav nya de. Gardeur ngar janr ma aqjeq ghae maqsiq nga gardeur lawr. Nymrcif ngar laejae duidui ma de. Tae sar teu aqjeq mirnae maqkhav lar-anr maqsiq nya. Ngar khawf maqghov shaw nya nya de. Maqngeur mirnae heulof ya narhaq nga de. Nymrcif-aq de tae sar de guiqlanq ma de gar bof-anr naeqle de. Tae sar yawkhav maqgaq lar nya. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu teu daqyan lof-aer taef nga laer nar, haiq laer nga aqyuif nyir-aq, aqduimaf beu tiqgar paw ir-awr nae daqyan laer aernar beu tiqgar paw ya ir mae lawr. Aqdui maqsiq maqsur-eu jawrduq paertsanr ya ir mae lawr. Maqngeur nar, yawqkhanq yawqmir yawq-anr ya ir mae lawr. Khoernar aqduimaf daqyan yageuf ir mae lawr. Khoer-aq aqdui ha garma cancan ir-eu laq, lokeu dziq laq, lo dziq laq, maqngeur nar heubir dziq laq laer heulof dziq nae ir-eu mae lawr. Aqyuif aqnyir khoer-aq mirtsaq khoertav shiqshaq-eu garma pyeuf nga. Aerlawr khawfni Miqyaer-euq garma de, Miqyaer-euq garma aqjox nga laer aer-euq nar, aqdui ha mirtsaq khoertav daqyan pyeufle-euq teugar teu-aq, daqyan geufle-euq teugar teu-aq, lo dziq-anr nae heubir dziq-anr nae oe anr-euq maqngeur nga aqyuif nyir. Aqduimaf mawrdo teu saflar pyeuf nga. Saflar pyeuf-eu teu mirtsaq khoertav daqyan lof-aer jawrle nyani, aqduimaf aqma-euq uqma-anr ya tsaevler-awr nae shiqshaq pi-awr nae yadaef le nga. Haeq teu ngar Miqyaer-euq garma aqdui ha mirtsaq khoertav-anr bidaef le-euq daqyan lof-aer bidaef le-euq. Nar-eu heu mirnae iqnan aqyuif aqnyir nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma, daqyan lof-aer taef ma laer. Ngeur mae de gar tersar teunav nar maqgaq lar nya de. Teu-aq nymrcif-aq tersar nar maqgaq lar nya. Ngar gardeur janrdui maq de. Tersar maqdov-ar nya de. Aqjeq ghae maqsiq nga laer heulof noeq noeq jawr ma ngar-awq ni de. Ngar gardeur-anr Yurdav jir khawfni tersar khoer-aer maqgaq lar nya de. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr nymrcif nar tov-aer tersar civ teunav nar maqgaq larni heulof-aer ya ngaeq nga aqyuif aqnyir de. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer kurcawq mawf mya. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer daqyan teugar teu aqjeq jeq mirnae ngar daqyan nga laer heulof-aer aernaeq mawf nga laer aer-eu nar, daqyan lof-aer daef-eu taef nga laer maqghov siq maqghov shaw nyani, maqghov siq maqghov shaw nyani jawr-euq nar aqyuif aqnyir-anr, aqduimaf yawdaef daef teu arpyar maqjav nga. Nar yawdaef daef teu khawfni baeqlaer sardaer hardaef mawf lof-aer heulof daef nga aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae daqyan lof-aer daefle taef nga laer maqghov shaw nya-euq nar, aqdui ha maeqhu paw ya ghofler-eu garma maqngeur nar, maeqhu paw ghofler-eu jawrduq pae tsanr khoer tsanr aqduimaf nae mr-euq shar-eu jeq maqpi khof lef nya nga aqyuif nyir-awr. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, aqdui ha daqyan taef nga laer maqghov shaw nya-euq nar, mirtsaq khoertav daefle-awr nae mirtsaq khoertav shir-awr nae jir-eu nga laer dur-eu nar, tiqjeq-iq awr jeq lawr, maeqhu paw aqdui ha ya jawrler-eu jawrduq pae tsanr khoer hmq-anr tiqjeq maqlaeq hmq nga lawr, gardeuq nae jir mae laer noeq mirnae. Nar-eu mirnae iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf lar kar-euq laer heulof kur cawq le. Haeq gardeuq-anr yaerbof tiqdeuv guilar nae guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nyir-awr. Yaerbof teudeuv aqgeu jeq aertaq nga laer aer-eu nar, nymr ngar gardeuv arciv toeqzaq. Yaerbof teudeuv aqjox aertaq nga laer nar, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer heulof aertaq nga. Ngar sawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-aq aqcawq-euq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-euq nuikhanr deuq-anr byaerdzae yaf-awq laer heulof-aer aertaq nga. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae le dav ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif ngamaf tiqkawv lof-aer ya uiq ya bymr lar-awr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr yagui yahaw ngae tiqjawr, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq teu-aq, daqyan lof-aer taef nga laer heulof-aer mawrlar mya. Aqda Miqyaer-or, teumirnae ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawq-euq gar bimr-eu laer bidaef le-awr nae bijawr-euq mirnae, gar mrluiv ghaq-awr nae nawr jawrgar ya ghoflar ni, ngamaf noeqtmq-awr nae siqduq-awr nae arpyar daq-awr nae daefnya ni nawq-euq yaerbof yaerdawq nymrcif ngamaf-anr maeqnaeq laf lawr. Yawshawr saflar-or, iqnan nymrcif ngamaf-anr panmaeq naeq laf lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir, Beqtuvluv nae boftaq gar hawngae haeq laer taq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or laer, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar ma laer, nawmaf taq yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq mae, daqyan taef mae laer, teumirnae nawmaf-euq shiqshaq-eu nuikhanr byaerdzae yaf-awq laer. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf mirtsaq khoertav daefle-euq teu-aq, Miqyaer nae aqdui haq-anr bidaef le-euq aqduimaf nar, mqmir maqbae-euq mirnae nae Miqyaer-euq nuinoeq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq nuima lafkhoer daefdzeur taq nga aqyuif aqnyir-or. Nar aqdui haq-anr mirtsaq khoertav bidaef le ngae, aqgeu jeq-anr ghoe nae bidaef le nga laer nar, aqma-euq uqma-anr bi tsaevler-awr nae, aqma nae bi bawdov-awr nae shiqshaq pi-awr nae bidaef le nga. Nar bidaef le-euq teugar teu aqduimaf mirtsaq khoertav dawqdae gha le-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-awr nae, mrluiv-awr nae, mrpoeq lafsawq zani mq khoertav ya uqjawr le nga, Miqyaer naeq-aer. Nar teumirnae mirtsaq khoertav teu-aq aqduimaf-euq jawrnaq mrduq pyeuf nga aqyuif aqnyir-or. Ngar jeq mirnae heulof-aer aer nga laer aer-euq nar, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav teu jawrluf-eu teu jawrnaq maqngeur nar, daqyan lof-aer taef mae laer maqghov shaw-euq nar, aqgeu jeq mr aqgeu jeq shar khawfni mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae mr la aqyuif aqnyir-or. Nar aqdui daqyan ma, Miqyaer-euq zaq ma laer ghovshaw taq-awr nae jawr-euq nar, tiqnan-aq Miqyaer jawrgar ya ghofler mae laer siqduq taq-euq nar, aqduimaf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae maqtaq ni daef nga. Aqjox daef nga laer aer-euq nar, Miqyaer-euq gar mr mr-aer daef nga aqyuif aqnyir-or. Tiqnan-aq Miqyaer jawrgar ghofler ma laer. Nar-eu mirnae, iqnan aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aer shaw naeq ma. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu daqyan aqjox pyeufle nya nga laer aer-euq nar, awr jeq aqjox nga laer aer-euq nar, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aerkhawf, aqyawf-anr har hageuf-eu de, har hageuf-awr de, aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae laer. Aqyawf laer aer-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrmyanr kharjan-euq tsawrhaq lawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aryaq bif-awr nae aqdui ha-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq ma laer. Aqdir nar aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeufluf mae. Aerlawr khawf, Aqdaq-awr nae Erbav iqbax mr mirnae aqdui ha Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq-awr nae, Miqyaer naeq-aer maqtsof tsaf nyani pyeuflar taq, iqbax nae lavghawq taq mirnae, khoer Miqyaer aqdui ha-anr povkhof-eu laer aqyawf-euq zaqyo Sanqpaq Yeqsur-anr bi oe nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae mr shar-eu jeq-anr jan-euq nar, aqyawf tsawrmyanr-anr jan-euq nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-euq aryamq khoer hmq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-euq zaq tiqpov par-aer pyeuf khof-ir nga. Nar teumirnae aqdui ha daqyan pyeuf shaw nga. Aqyuif mirtsaq khoertav 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aqjox-aer taq nga-aer nar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf bi-awr jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer heulof-aer taq nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar ngae, aqduimaf-euq daefzir teugar teu, aqduimaf-euq mawrdo-euq saflar teugar teu, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw nga. Khoergar pyeuflar shaw-euq nar, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, daqyan lof-aer tiqkhaeq jawrnaq mrpov sharpov luf-eu tsawrhaq lof-aer pyeuflar shaw nga. Ngar heulof-aer aer ma, aqyuif aqnyir de. Gardeuv civ ja shaw naeq ma. Miqyaer nae haw-euq nar, aqdui ha tsawrhaqzaq teu Miqyaer-anr maqsiq nya-euq nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga. Hawr-eu Miqyaer-euq gar maqmr-eu nar khawfni, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-euq nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga. Ngar heulof-aer ma, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-euq laer aer nya nga lawr. Mirtsaq khoertav daefle-euq 33 khof daef-euq teugar teu, Miqyaer-euq, Aqda Miqyaer-euq gar mrluiv le-eu laer daefle taef mae. 33 khof daef-awr nae Miqyaer nae khaertaq-eu jeq mrluiv jir-eu nar, aqyawf mqtav uqdav le mae. Miqyaer-euq gar mrluiv jir-euq nar, tiqjeq jawr khawfni gardanr maqpar tsoeq mae. Aqjeq mirnae, mirtsaq khoertav teu-aq Miqyaer-euq gar mrduq pyeuf-awr, mirtsaq khoertav teu-aq aqdui-euq jawrnaq mr-eu jawrduq pyeuf nga. Hawr-eu daqyan lof-aer jawrle taef nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawfni mirtsaq khoertav daefle-euq teu, aqyawf Aqda Miqyaer nae khaer-eu jeq mrle-eu laer 33 khof jawrle taef nga. Khoer-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax shadzae-awr nae, tsawrhaqzaq teugar teu Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu teugar teu, Miqyaer jawrgar paw bi khof lar nae aqyawf zaq bipyeuf khof lar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur mrle-eu 33 khof jawr nar gar mrluiv nar, Miqyaer jawrgar ghofler mae. Jawrduq jawrzar nar mqtav mirkhanq mirnae. Hawr-eu dzar tiq ghaq, Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq. Yorhaq bartirsaq mr-eu teughaq nar, Sanqpaq Yeqsur tav-aer aqyawf kof siq huq mae. Teumirnae, Yorhaq bartirsaq khawf 30 khof dzaeqni, 33 khof nmr maqbyan-a. 32 maqngeur nar 31 khof teu aerghaq ni teuni jawr-euq nga. Aqyawf nar Sanqpaq Yeqsur-euq maeqhu oe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr garma shaqdanr naeqle-euq ghaq pyeuf-eu nga. Nar-eu mirnae, Yorhaq bartirsaq khawfni aqyawf gar mrluiv jir-euq mirnae ghofler-euq nga. Sanqpaq Miqyaer jawrgar, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae oe-euq mirnae Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghofler-euq nga. Khoerlof-aer durni aqdui ha khawfni Miqyaer-anr nae oe-awr Miqyaer jawrgar ya ghofler nga. Ngar yawf ghawq laer nawmaf ghovshaw nyani heulof-aer ma. Aqdui ha yasaq-anr bawrtsanq jeqzaq beudzaq ler ngae, nyiq nan smq nan laf laer yaf ler-euq nar, saeqghawv ghawv ler mae lawr. Saeqghawv ghawv-awr nae jawr-euq nar, bawrtsanq jeqzaq beu-awr nae povmi sharmi-euq nar, khoergar deuq jawrnaq tiqkhaeq nyiq nan smq nan jawr-euq nar, mrluiv sharluiv jir-awr nae nar, aqduimaf mrza sharza-euq povza-euq beuza-euq shaq khoer pi nae ghofle mya lawr. Nar irkanr ghofle-awr nae, irkanr jawrdeuq naeq-aer laqkhaq caertavni dzaqbyawq dawrbyawq mya lawr. Khoerlof durni, aqdui tsawrhaqzaq teu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae, aqduimaf teu-aq, mirtsaq khoertav teugar teu jawrle teugar teu-aq, Miqyaer-euq gar mrle-eu laer jawrle taef nga. Miqyaer-euq gar mr ghaq-awr nae Miqyaer jawrgar ghofler-euq laer, mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100 khof teumyanni daefnya taef nga. Miqyaer jawrgar ghofler nar, uqmaf maqbyav zarzir yadaef nga. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf teu-aq, daqyan lof-aer jawrluf taef nga. Nar teumirnae, iqnan ngar hmq siqnya lar-euq nar, ngar pyurshuir pov gar navmaqtser Miqyaer-euq gar mr gar laejae ma. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr ngar dawqpae maqpar taq ma. Ngar mq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq lar-eu ma. Aqjeq mirnae ngar mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuflar-euq mirnae. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae, nawmaf-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer aer-eu. Ardanq bae ngae aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya ngae-aq, maqsiq maqsur-eu tsawrhaq pyeuf-a. Yawqkhanq yawqmir yawq-eu mirtsaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga lawr. Nar, iqnan Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr, ya hageuf lar-awr, iqbax, aqdui ha iqbax shardzae-euq gar aqdui jan-awr nae, aqdui hageuf ngae tiqjawr, aqduimaf iqbax-awr nae yabuq ir-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar nga. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-euq nga laer mawrlar nga. Aerkhawf, aqdui mqtav-euq mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuima de, Sanqpaq Yeqsur-anr nuima keuv-awr de, dawqluf ma. Nuima keuv duidui lafkhoer dawqluf ma laer, aqdui ha tiqnan Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr ler-eu gar dawqluf-eu laer pyeufnya nga. Nar ngaq-anr dawrcoeni ngaq-anr aer-euq nar, iqnan Miqyaer-euq gar mrluf-awr nae tiqnan Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr sheuqkhof lef gar ngar dawqluf nga. Ngar gardeuv mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu teu, daqyan lof-aer daef-awr nae Miqyaer-euq gar mr duidui-awr nae guiqlanq dawqmaeq duidui-awr nae, tiqnan Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr sheuqkhof lef gar ngar dawqluf nga. Ngar-aq gardeuv tiqkhaeq larkhaeq-anr maqjawr nga. Armyav jawr khawfni 100 khof, 100 khof maqya daef keuv nar-awq ni, 90 khof, 80 khof, 70 khof teu kaq-anr daef-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae yajawr ler nga. Ngaq-euq jawrduq jawrzar-anr yajawr ler nga laer heulof mawrlar nga. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer aqjox taq nga aer nar, khoermirnae nawmaf taqngaer de laer taq nga. Dzeurlaf ngae nawmaf shiqshaq paw aqcawq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, bawrkhov maeqdzaq maqyaef-eu tsawrhaq laer bikur-euq mae. Bawrkhov maeqdzaq maqyaef-eu laer aer-eu-aq, aqlaf nae shiqshaq paw yaef-eu gar aermawf-eu mae laer aertaq nga. Nar-eu mirnae iqnan yaerbof aermawf nar taqngaer de laer aermawf nga. Arhu Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya lar ngae, nawmaf taq Miqyaer-anr maqsiq maqsur-eu Miqyaer-euq tsawrhaq maqpyeuf-a laer, nawmaf taq shiqshaq paw-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae, mirtsaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae laer, iqnan nawmaf saflar paw daeflar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer taqngaer de laer, taqngaer de laer aertaq nga. Tsawrshawr-euq nymrkhanq-anr jawrlar-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae nawmaf Kali-anr de, khoerngae nawmaf Kali-anr de, maqsiq nya-aer Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr maqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, dawqma sarjax-anr maqsiq maqsur-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, nawmaf noeqtmq khar maqza-aer mirtsaq-euq khoertav Miqyaer-anr maqsiq nyani daef-eu mae laer, yaerbof teudeuv hawngae aqdir pyeuf-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq noeqtmq jeq maqjav. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf aqgeu jeq mirnae noeqtmq jeq maqjav nga laer aernar, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer noeqtsov taq-euq mirnae, tiq, shir nar maqpar yadaef ler-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr shir nar shir byov ghae mae. Mirtsaq khoertav povtaq-eu teu khawfni maqpar ya zmq mae. Heulof noeq nga. Noeqtmq khar maqza-eu nga. Hawr-eu tiqjeq nar, noeqtmq khar maqza-eu nar, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu aqcawq kharjav-eu lof-aer maqjav-euq nar, mirtsaq khoertav nae ngar ngaq lof shaq maqpar jawr-eu mya, ngar shaqdui zanqdui-euq mya laer aernae, tiqjeq noeqtmq khar maqza ni jawrluf-eu jawr nga. Aerlawr khawf nymq-mr Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-euq nar khoerlof maqngeur nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, irshaq irkov, irshaq irtaw pyeuf lawr khawfni, mq khoertav yajawr ler ngae tiqjawr, nawr yawqjeq navluf jav kuf-awr nae yawqjeq navluf jav jav yadaef nga laer khoerlof mawrlar nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr irshaq shaq khawfni, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae Miqyaer gar mr-euq nar, aqkar tiqnan nawr mqtav mirkhanq-anr jawrler-euq nar, nawr mrpoeq lafsawq za-eu nga laer khoerlof mawr nga. Nar dzar tiqjeq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr iqbaxzaq pyeuf lawr khawf, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, nawr iqbax shardzae mae laer nawr jan-awr nae, nawr hageuf-eu nar, Nawr mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir yadaef ler-euq mae laer khoerlof-aer jan nga iqnymr. Smr jeq tiqjeq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu, gardeuq-anr yawdaef daef-eu teugar teu, tiqnan keuvlar ngae, zir jir-awr nae heugar deuq-anr arsaq saq-eu maqngeur nga laer heulof mawrlar nga iqnymr. Mqtav mirkhanq jav-eu nga laer, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler nga laer, hawr-eu Sanqpaq Yeqsur maqjan nar, shiqbuq lmrma-anr yagaq anr-ir nga laer heulof mawrlar mae. Nar teumirnae iqnan noeqtmq-eu jeq javlar-euq nga. Aqyawf nymr aqduimaf Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20-anr, aerkhawf aqdui-aq mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr kakhof-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima kuiv duidui-eu lafkhoer dawqluf-eu ma laer heulof-aer aermawf nga iqnymr. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr dawqluf ma laq iqnymr. Ngar gardeuq-anr circiv narhaq ma. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr dawqluf ma laq? Nawr daqyan nya laer, Miqyaer zaq nya laer maqnoeq-eu khoerkeuvni-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur maqdawqluf-a. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer ma iqnyir de. Tiq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaq khoertav-anr dawqpaeq taq-awr nae daef-eu nar, tiq, nawr aqcawq kharjav-eu jeq jav mawf mae. Aqcawq kharjav-eu jeq jav mawf mae. Nar laejae nae pov mae. Laejae nae pov-awr nae pov javlar-euq nar, haeq, khoerngae nan-aq nawr khanqsaer javlar-eu mae. Khanqsaer javlar-awr nae, nawr khar zmq mawf-eu jeq zmq nya, kharjav mawf-eu jeq javlar nar, nawr maqshir mawf-a. Nawr mirtsaq khoertav daef mawf mae. Aqjeq mirnae, nawr mqtav mirkhanq garkawv maqsiq nya-euq mirnae, mirtsaq khoertav shir-euq nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Byovjir mae, piq-ir byov-ir mae laer ngaq nae povtaq-eu jeq-awq maqpar yadzaq mae laer heulof noeq mirnae. Nar, teumirnae nawr mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr noeqtmq-a. Yawdaef maqya daef mae, mirtsaq khoertav yawdaef maqya daef mae, aqjeq-anr povpov shaq-eu laer heulof noeq-a mae. Yawjeq majeq tsawrhaq tiq ghaq, arkhof nymr 20 khof byanluf nar, aqkar 30 khof byan nar yashir mae laer dur-euq nar, tiq ghaq-iq pyurshuir myawqganq myav javlarni maqpov-aq iqnymr. Aqjeq mirnae, haer tsuiv 10 khof nar yashir-eu laer siqnya-eu mirnae maqpov nga iqnymr. Mirtsaq khoertav yadaef-eu khoer teumyav taef-aer yadaef-euq nar, ngaq nae pov-eu teu maqya dzaq nga laer, maqya zmq byawq nga, maqya zmq nga laer noeq mirnae, hae, teumirnae aqyuif nymr, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqluf-eu tsawrhaq nar aqjox ghae nga laer aer-euq nar, mirtsaq khoertav deuq-anr dawqpaeq maqtaq ni daef-eu mirnae, mq khoertav-anr dawqpaeq taq-awr nae daef-eu mirnae, mirtsaq khoertav jav maqjav gar maqpar haw-eu mae. Nawr jav maqjav khawf Miqyaer gar mrnya-euq mae. Nawr jav saef le khawf tiqnan nawr ya byaerdzae yaf mae. Nawr maqjav khawfni, nawr mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ngae nawr javlar-eu mae. Nar teumirnae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpaeq maqtaq-euq mirnae, teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nuima sarsar nuisar of-aer daefnya nga. Nuima sarsar nuisar of-aer daefnya nga. Ngar heulof-aer ma aqyuif nymr, yawjeq majeq, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu, mqtav mirkhanq garkawv maqya siqnya ni daef lawr-aq, tiqnan keuvlar ngae, aqduimaf zir jir-awr nae mqtav mirkhanq-anr uqdav ler ngae aqjox pyeuflar nga laer aernar, heulof pyeuflar mae aqyuif nymr. Nawr mirtsaq khoertav, de, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr-aq Miqyaer zaqnya laer maqsiq nya nga lawr. Nawr-aq daqyan nya laer maqsiq nya ni, nawr-aq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq nga. Aerlawkhawf nawr maqsiq nya ni ngaer nae daefluf nga lawr. Hawr-eu daefluf mirnae nawr mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq-awr nae, kharjav-eu jeq pov uiq-awr nae, nymrkhawf tsovmuiq laer kharngeur-eu jeq lavjav taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, nawr pawv laer shir nga lawr. Shir ngae tiqjawr nawr Miqyaer jawrgar yajawr ler ngae, nawq-eu gharduq-aq, tiqjeq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae, nawr daqyan nya laer ngaer-awr nae, mqtav mirkhanq-anr taf-eu jeq garkawv hawr-eu gar khoer tiqjeq maqmr-euq mirnae, teu-aq aqjox dur nga laer aer-euq nar, aer teu hmq dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq taiq meuq-eu jawr-eu, pyurshuir maqjav nya, irshaq shaq nya laer noeq-awr nae, aqcawq mirkhanq-anr ir-awr nae ghaqmanr manr ir-eu, ghaqmanr manr ir-eu khoer 10 khof laf laer jawr ir-eu khoer, daqyan lof-aer, jawrnaq lof-aer, jawrnaq sharpov tsawrhaq lof-aer jawr ir-awr nae pyurshuir pov ir-awr nae tiqnan yawqha mirkhanq-anr ghofler nae, nymrtsov, lozeur, hawr-eu jifgaf jifka mrduq tsov ma laer khoerlof noeqtmq nae ir-euq khoer, heugar irkeuv nya laer-aq, aqcawq mirkhanq-anr oe-euq khoer ghaqmanr manr le laer ngaer-awr nae, heugar oe khanq-anr irkeuv-euq khoer ngar-aq, ngaq-euq nymr yawqkhanq yawq-anr jav le laer ngaer nae, khar dzaq mawf-eu jeq dzaq, khar daef mawf-eu jeq daef, khar daef mawf-eu lof daef, pyur za nar khawfni khar zeur dzaq mawf-eu jeq zeur dzaq, khar zmq mawf-eu jeq zmq, aqcawq-anr khawf khar bifnaeq mawf-eu jeq bifnaeq, nar, lo khar ngeur-eu zeur, nar, nymr khar ngeur-eu tsov laer tsov tsov jawr nae, tiqnan keuvlar ngae 10 khof-aq laer jawr ngae aryamq jir lar-awr nae, de, aryamq khawf jir lar-awr nae aqcawq bi ghoflar ngae, maqghof lar mawf ya ghoflar-euq mae ngeur nar. Irkanr ghoflar ngae, hae, aqcawq meuq-anr nymr tsov taq, aqcawq meuq-anr lo zeur taq, aqcawq meuq-anr aqjeq janr taq mirnae tiqjeq maqyur khof laf nya. Yawf mawrdo tae ya ghoflar nga. Khoerngae, 10 khof jawr-ir khoer ghaqgar smr duidui-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf aqcawq mirkhanq-anr ir-awr nae, daqyan lof-aer jawr-ir-awr nae ghaqmanr manr dzaq le laer, pyur pov le laer khoer ngaer-euq nga. Ngaer-euq mirnae dzaqbyawq dawrbyawq-awr nae, yawf ngaef-aer ir-euq lof-aer yawf ngaef-aer ghoflar-euq nga khoer-aq. Nar teu-aq, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq laer sawr nya-eu mae. Aqcawq mirkhanq-anr pyur pov-ir-awq ni tiqbaf maqpov mawr nya ni, khar pov khar dzaqdzaq jir-awr nae, ghoflar-awr nae, tiqjeq tiqbaf maqpi ni ghoflar-euq tsawrhaq khoerghaq nmr, maqnoeq nya-euq, maqshar noeq nya-euq yawlaf laer heulof sawr nya mae. Aerkhawf ni yawganr deuq ir-euq nar, yawqha-euq mirkhanq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu nar, Kavliq meuq-anr gar mr-ir-euq nar, mr-ir ngae tiqjawr pyur pov-ir-euq laer yawqha siqduq taq-euq mirnae, pyur pov-awr nae pov za ngae tiqjawr, baeqlaer saerdae-aer maqzmq ni, yur uiq taq-awr nae irkanr paw sha khof-awr nae, tiqnan keuvlar ngae 10 khof laf laer jawr nae ghoflar ngae tiqjawr, irkanr ghoflar ngae yawqha nae pyur pov taq khoer pi nae ghoflar-euq mirnae, yawqha irkanr ghofkeuv-ir ngae nymr khawf tsov nya, lo khawf zeur nya, khoer-aq yawqha pyeuf mae, yawqha jawrkhanq mirnae, yawqha-euq armyanr nae zeur nya-euq mirnae, nar khoer-aq, yawganr tsawrhaq laer sawr nya mae. Iqnan Kalizaq khawf ni heulof mae ghae mae. Kalizaq pyeuflar taq-awr nae, Miqyaer-euq gar maqmr, Miqyaer-euq gar tafler-awr nae pyur damq khawf maqdawv-euq teu-aq, uqshoe aqcawq meuq-eu ir-awr nae gar mr-ir-eu khoer, gar mr le-euq ghaqmanr manr le laer ngaer-awr nae baeqlaer saerdaer dzaq-eu tsawrhaq khoerghaq lur dur mae. Tiqnan aqyawf nymr ghofkeuv lar ngae tiqjeq maqjav-euq lof-aer, Kalizaq khawf ni tiqnan Miqyaer-euq birkhanq ghofkeuv-ir ngae tiqjeq maqjav ni yawf ngaef yawf kur-aer yajawr-euq mae. Nar-eu mirnae, iqnan daqyan ma laer maqnoeq ni jawr-eu deuq heulof ghae nga aqyuif nyir de. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae pov uiq duidui luf nga. Aqgar deuq tiqdeuv par haw ma hae. Aqgar taq-euq khoermirnae dawqma-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer tiqkhanq, tsawrshawr deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar-eu mirnae, iqnan aqduimaf noeqbeur lar-awq, ganrlar-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le aqyuif nyir-awr. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan lof-aer taef mae laer. Teu nar Beqtuvluv nae bof-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-awr. Aqjox bof daef nga laer nar, aqjox boftaq nga laer nar, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 1-anr heulof taq, nar, Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer Beqtuvluv ma. Boqtuv, Gaqlaqtiv, Gaqbaqdawrni, Aqsir hawr-eu Beqtuvnir-anr jawrbyav taq-eu deuq-anr sanqbof heupur bofanr lef-eu ma laer Kalizaq deuq-anr bofnaeq nga. Aqjox bofnaeq nga laer aer-eu nar, laer naeq nga. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-aq, de, aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-euq ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-eu nuikhanr-anr, de, nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq laer. Aqjeq mirnae nga laer heulof-aer aer-eu nga laer aer-eu nar, nuima-euq nuikhanr laer aer-eu nar, mirtsaq khoertav dzaqbyawq dawrbyawq javmawf-eu, aqcawq lof-aer javmawf, huiqmawf manrmawf-eu khanqsaer javmawf-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer heulof-aer aer-eu nga aqyuif nyir-awr. Khoermirnae aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef mae laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif nyir-awr. Nar ngar gardeur daqyan lof-aer laer aer teugar teu dawqtawvluf dawqtawvluf 20 deuv byanni janr taq le aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae uqshawq paw nae danqbae-awr nae daqyan lof daef-eu teugar teu daqyan aqdui-aq mirtsaq-eu khoertav daqyan taef ma maqngeur nar, aqdui mirtsaq-eu khoertav yawdaef daef-eu-aq daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv tafler-awr nae aqjeq aqjox-aer nga laer aqduimaf dzawrgeuf mawf nar, ngar ngaq-euq lawr Facebook paw nae maeq gar cantae lar nya mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir aqyuif nyir de. Nymrcif aqgar deuq nae arsaq saq ma aqyuif nyir-awr. Heugar deuq-anr nae arsaq saq-awr nae ghawq-ir ma. Teumirnae aqyuif nyir-awr, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan lof taef mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya de. Haeq laer taq aqkaq dawqdaq jawrjav nga laer nar, arbawr arpaf ga teu paf shuir taef-aer maqngeur, paf nyoer khawf ganya nga laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Aqjeq-aer mawf nga laer nar, paf shuir ga-eu nar, aryamq tsaqlar nae ga-ir nga lawr. Aqyawf mawqlar-euq mirnae, hawrni paf nyoer khawfni ganya-eu mae laer aertaq nga. Paf nyoer ga-eu teugar teu dawqtsuif teu hawghae lef nar, haeq laer nga aqyuif nyir-awr, paf nyoer ga teugar teu ghawqmya dzerdzaq nae ganya nga. Te, de, paf nyoer ga teu de, te, aqcawq nae darbiq biq-awr nae, biqtov nae bi ga le-euq nyiq, jaqlaer baw-eu mirnae baw ga-euq smr nar, jaqlaer baw khar le-awr nae arbawr uqpyaq uqlaf baw baw khaef-awr nae dae tov nae ga le-euq oeq nar, uqyaer, de, uqyaer arsiq ga le-awr nae ga-ir-euq. Teu oeq jeq ngaq jeq aer lef ngae aqyuif nyir-awr, teu oeq jeq ngaq jeq aer lef ngae, paf nyoer ga teugar teu yawmuiq paq-aer ga-ir-eu maqngeur nga laer mawr nga. Tiqjeq aqpaq nae dae tov, tiqjeq aqpaq nae dae nar, tiqjeq aqpaq nae ga tov nae ga-ir-euq nga laer. Nar-eu mirnae, arpaf ga-eu teugar teu paf shuir taef-aer maqngeur, paf nyoer khawf ganya-euq mae laer aermawf-eu teugar teu-aq, tsawrhaq-anr khawfni aermawf nga aqyuif nyir-awr. Tsawrhaq teu-aq mawqlar nae taef-aer shir-eu maqngeur-a laer zaqguq zaq khawf shirnya-euq mae laer aermawf nga. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, ghawqmyanr maqya daef nga aqyuif nyir-awr. Myaqle-euq tiq yar khof, cuivle nar maqpar aer nya nga aqyuif nyir-awr. Arkhof tiq khof taef-awq shirnya, nyiq khof taef-awq shirnya, 10 khof-awq shirnya, 20 khof-awq shirnya, 30 khof-awq shirnya, 50 khof-awq shirnya, aqgeu ngae yaq-anr Miqyaer sheuqkhof lar aqdui maqsiq nya. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof daef taef-a. Nar-eu mirnae Miqyaer nae sheuqkhof ngae nan aqduimaf nuima sarlaevni laqkhaq caertavni mrpoeq lafsawq zanya ni, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof-aer taef mae laer taqngae. Maqngaer ni Miqyaer-euq gar mr caer cae-awq laer mr taer tae-awq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya aqyuif nyir. Teumirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer ghaq bif-awr nae heulof-aer arsaq saq ma nymrcif-aq ardanq bae-euq mir mirnae ngar ghawqmyanrni aryamq maqyur aqyuif nyir de. Ardanq bae-euq mir mirnae, yaerdawq khawqnymr paw nae uqcif paw maqngaeq ni, uqcif paw ไลฟ์สด maqjanr ni naqler taq-euq nyiq jawr smq jawr byanlar-euq mae. Zaqguq yawbui janrghaq-euq nar ngamaf khawfni yaerdawq khawqnymr jawr-eu deuq ghaqnaq naqler-euq mirnae, ngamaf khawfni maqpar yangaeq mirnae, ghawqmyanrni yanaq-euq mae. Iqnan nae danqbae-awr nae yawoer lof-aer jav khof lar mae laer heulof-aer bisiq bigaq-eu gharduq khawfni ngaeqlar-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Aqyuif nyir-awr, haeq gardeuq-anr teumyav jawrgar bisiq bigaq-eu tiqdawq nyiqdawq ngaeq ma de. Aqyuif nyir-awr, haeq gardeuq-anr jawrluf-eu deuq yawqha-euq oeqpaq oeqma maqngeur nar zaqdeuq yaerdawq khawqnymr zaq teu sanqbof bi dzawle-euq jawr-eu nar, de, saqpa aqyuif deuq nar, วันที่ 4 ngae nan nae ya ghofle mae de aqyuif nyir de. Nar วันที่ 4 ngae nan nae ya bi ghofle mae khoer-aq yawqha taef-aer bi ghofle-awq ghaq de zaq. Gardeuq yaerdawq khawqnymr jawr nae aqyuif geufluf-eu deuq nar วันที่ 4 ngae nan nae ya bi ghofle mae. Nar nuideuq nar geu ngae ya ghofle nga laer nar วันที่ 8-anr ya ghofle mae aqyuif nyir de. วันที่ 8-anr, วันที่ 8 nar jawrnan dzeur-euq smq nan ngae nan zaqler nga aqyuif nyir de. Nar aqda aqma khawfni ya oeka-eu mae. Oeka-awr nae gar yaerdawq khawqnymr jawrduq jawrzar ya lavsav le-eu mae aqyuif nyir de. Nar 8, 9, 10 laer heulof-aer yajawr-eu mae. Gardeuq-anr nyiq mir yayaf le-eu mae. Nar aqjeq ya yurlef nga laer aer-euq nar, tsaeqma maqngeur nar micaer baf nae ya oe mae aqyuif nyir-awr. Nar ngar heulof shar-eu ma, tsaeqma baf nya nar tsaeqma baf naeq-a laer lawr, yarmof yarmof nga aqyuif nyir-awr. Teugar deuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr yawqha oeqpaq oeqma yawqha zaqdeuq jawrduq jawrzar lavsav-eu gharduq yarmof teugar teu aqcir yarmof nga gardeuq yaerdawq khawqnymr-eu jawrduq jawrzar teu. Nar-eu mirnae heulof-aer kurcawq ma de. Nar zaq-anr aqgeu jeq yabi yurkhof le nga laer nar, danrtav tsawrhaq nae dzeuq taq-euq yapyawr tiq hmq yur nae ya ghofle nga aqyuif nyir-awr. Tiq hmq de, tiq khov khof lan ni teu tiq hmq-anr ghoe ma de. Zaq nae yurkhof le-eu teu tiq hmq-anr yapyawr teu tiq hmq-anr ghoe ma. Nar teumirnae yapyawr danrtav dzeuq taq-euq khoer yur nae ghofle de aqyuif aqnyir de. Nar, yawjeq majeq teugar deuq-anr danrtav paw dzeuf-eu khoer maqjav nga laer aer-euq nar, ba deuq-anr awrjeq saeqdaq-anr ir nae maqngeur nar aqcawq anqgar ir nae zeur-ir laer-aq taqzeur aqyuif aqnyir de, taqzeur de. Nawr pyur khoer yur nae ghofle-awq. Gar deuq-anr ghofle nar, ngamaf danrtav gar deuq-anr pov zeur le ma. Heugar aqjeq mirnae maqbi zeur-eu nga laer aer-eu nar, gar deuq-anr meuq-anr anq-eu aqyawfmaf-eu saeqdaq-anr anqluf-eu khoer nar, tiqjaw nyiq jaw nar cawv-ir jir nga aqyuif aqnyir-aq nar maqzmq poeq nya nga nar arpoeq khawf khoer myav yabif gar nae-aq maqbi zeur cawv mawf nya heulof-aer aer le. Nar danrtav dzeuf-eu khoer nar tiq khof khof lan ni geuf nya nya aqyuif aqnyir-awr, hawjeq yawtur tur laer ghae-eu mirnae nar-eu mirnae heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir de. Nymrcaev haiq gar deuq nae arsaq saq ma ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma de, guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-eu nymrcif haiq gar heu yamq lafkhoer nawr ngamaf-anr aryamq bifnaeq laf-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae yangaeq lar-euq yatmr lar-euq mirnae, Aqda Miqyaer-eu haiq gar deuq yangaeq yatmr yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav nawq-eu yaerbof yaerdawq yagaq anr-eu teugar teu nawr aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq taef laer heulof jan mya. Teumirnae haiq gar deuq-anr ngamaf nae ya narhaq-eu yawqdawq navluf mirtsaq khoertav daef-eu daqyan taef mae laer yadzaw lof-aer ngamaf nuima teusiq taq-awr nae daefnya ni nawr jawrnae par sheuqghae naeq siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-aer ma de.